tere päevast! Oleme siis Tartus siin. Kuidas Tartu linn meeldib? Tere, mina olen Arnold ja meeldib Tartu linn väga hästi. Mul on suur au olla Tartus juba teist päeva proovides ja teha soundchecki. Ja ma tunnen ennast siin nagu kodus. Et ma tunnen ennast tegelikult väga hästi ja ärevus on tegelikult väga suur, sest pinge, sest öeldakse, et kui artist enam ei tunne pingetega ärevust, siis see südamest ei tule, aga minul see tuleb südamest, et tegelikult on siin väga oma, me korraldaks nagu rahva Eurovisiooni. Super. Selline tunne on. Kas sa oled õnnelik? Ma arvan küll, et ma olen õnnelik ja tagasi teel Eesti nagu esinemisel. Mina küll töötan Soomes, aga ma olen nagu kindlasti leidnud praegu oma rahulolu ja comebacki kontsert. Siin ma ei teanud, et me oleme müünud üle 300 piletit. Ja selline meedia suur tung on ja raadiatele intervju täna ja päeval ja kõik koos kokku. Ma arvan, et ma olen endast maksimumi ja esitan ka palju uusi lugusid, Eurovisiooni lugusid, oma lugusid ja kõike. Et see on tegelikult meie kõige rahva pidu ja Tartu jaoks. Mul on suur au olla teile siin. Et ainult Tartus on esinemised või on ka mujal Eestis? Täna on ainult Tartus esinemine siin Zodiacis ja suur au, et seda pakuti mu 40 eluaasta juubeli puhul, aga Tallinnas on kindlasti tulekul, sest Aulis Rätsep Secret Service ja Managementis, kellega on kohtusin Tallinnas üle pikka aja, on tulekul ka Tallinna kontsert ja kindlasti üle lahe on tulemas ka kontsert, et igal juhul täna on see suur proovikiri ka mulle ja suur tänu selle võimaluse ees. Aga ootame siis huvi, aga edasiselt plaanid on tagasi tulla Eestis. No ainugi lavalaudadele küll, et meil on vist kahe maha peal, nii Soomes kui Eestis. Aga jee Tartu! Jee Tartu Eesti! Jee! Elagu Arnold! Jee, elagu Tartu! Vihmavisk on väike ja kui ta kukub päev, siis haigetas suuremat ei tee. Kuid supisarad on rasked ja kui neid pole vähem, mul kildudeks süda pununeb sellest, oh-oh! Meil on pidu päev, meil läheb lõbisse, liiki liikmine, mõnakomale. Täide laval peate kõitame, tantsime liiki tajakumale. Meil on pidu päev, meil läheb lõbisse, liiki liikmine, mõnakomale. Täide laval peate kõitame, tantsime. Yeah.
Sekin paren. Yeah.
ma käin. Olen paljon rakastein. Kissele vain läpi ajattain. Ota, kaikki sopisi kohdataan. Kyllä kyllä näin ostetaan. Tunne rinnaus, siis, kun on ihana maa. Ojaan. Maailmassa kiinni. Tein vaihtaa. Kyllä on
siis Annela võisi terva raud minna ja kõigetest ära teegi hüsta ja raud kirjuta mõnega kui kohtu teegi hüsta ja raud kirjuta soovita oliliselt täitsimata ja kui kõra kus oli lõu mille kohdi mida soovi Oh,
Take it, take it, take it.